Аиуатәара аартуа араионтә еизара ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа дазааҭгылеит Аԥсны жәлар раԥхьа ишьҭоу аҳәынҭқарра ахада иалыхрақәа рҿы ииашоу алкаақәа рыҟаҵара шхымԥадатәиу, ахымҩаԥгашьақәа рыцклаԥшразы аҭакԥхықәра аарԥшра шаҭаху. Зегьы-зегьы аџьџьаҳәа ус идеологиак анҳаулак, ҳанеидгылалак, ҳанеицлалак, ҳаԥсҭазаарагьы иахьеиӷьхоит, ҳауаажәлар абра шәааины, баба, абри ҳусқәа еилшәырга, мҩа бзиак ҳақәыжәҵа ҳәа, убри аҩыза ҳадызҵаз ауаагьы русқәа ҽакала иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахҿиарақәа шәоуааит зегьы. Араион ахадара афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьба лажәақәа рыла, 2019 шықәсазы араион абиуџьет нагӡан 93% рыла. Иара убасгьы дырзааҭгылеит инагӡамкәа инхаз еиуеиԥшым ашәахтәқәагьы. Дрылацәажәеит иаҳхысыз ашықәс аҩныҵҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иныхыз абиуџьеттә ԥарақәа. По итогам 2019 года доходная часть бюджета Очамчырского района выполнена на 93,7%. При ожидаемом поступлении доходов на сумму 102 миллиона 869,2 тысячи рублей в бюджет района поступило 96 миллионов 365,1 тысяча рублей, что на 6 миллионов 504,1 тысяча рублей меньше ожидаемого. Из 10 бюджетообразующих видов доходов выполнены на 100 и выше процентов следующие виды доходов. Налог на прибыль предприятий и организаций: при плане 21 миллион 778,1 тысяча рублей поступило 35 миллионов 461,1 тысяча рублей, или 162,8%. Спецналог на отдельные виды деятельности: при плане 2 миллиона 347 тысяч рублей в бюджет района поступило 3 миллиона 102,1 тысяча рублей. Налог на имущество предприятий и организаций: при плане 1 миллион 21,3 тысячи рублей исполнение составило 1 миллион 782,9 тысяч рублей. Араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Чынџьиа иажәахә аҟны иазгәеиҭеит аҵара-ааӡара аус аҿы аҭыԥ змаз аихьӡарақәеи ауадаҩрақәеи ртәы. Аизара адепутатцәа рзыӡырҩит егьырҭ аҟәшақәа реиҳабацәа ражәахәқәагьы. Араионтә хәышәтәырҭа аиҳабы дазааҭгылеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟны иҿкны ирылоу коронавирус захьӡу ачымазара аҽацәыхьчаразы ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа еиҿыркаахьоу аусмҩаԥгатәқәа рыӡбахә. Гәыԥҩык адепутатцәа иазгәарҭеит араион аҟны аус зуа анаплакқәа жәпакы раалыҵ-ахашәа уахқәа араион абиуџьет ишахыԥхьаӡаламхо. Иалацәажәеит араион иқәынхо ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа ишылаҟәуа. Иазааҭгылеит ақыҭанхамҩа аҿиара иахьа иамоу аҭагылазаашьа. Ирҳәеит аусурҭатә ҭыԥқәа шыҟам, урҭ раартразы аҭакԥхықәра аӡәгьы ихахьы ишимго. Адепутатцәа реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.